fatu le tai fo le lo fo malanga leo le atua ile pa ia maulunga so tatu atunu sa molo lo so Stefan nela langi mfoena e maua mai le nei po kalame o le leo le FAAOLATAGA ia o le nei tai fa talo fatu le sua fa man malo e su ke riso le su le sunga fa tono po kalame ia me se pa anga mo me masani ata lo fo e lungo tatu au me mai lungo le YouTube channel fa pe fo le Facebook live ia fa talo fatu le po kalame le leo le FAAOLATAGA le nei tai au i le tatu ainga mafuta ia fa manuia tele le atua ia au ma va atu ma le sunga le fenga nei a Tavita ia awale folfola ma le fa na e au moli ai lo fina ngalo nei aso ia fa manuia mai le atua e le nei tai au ia vi le atua le wa tamua fo ile sunga fo fa fenga ia Pastor Paulo fa felo e toai le pa ia mal sa mo fo fai fo na mai mo mai ni tai fo via le tua to fa talo fo toai le sua manu malo Yesu Kristo yo le nganga lava yo le fia tau tua pe le tuno na fina ngalo o wa pela na upe tau long ia fa manuia ile to la fa fonga le ngata fo le langi atoa fa manuia fo le por kalame fa manuia fo le faton le ngata fo le nei ofisa mamalu ma wa fo sia vano e fa talo fa to ilunga pena ta failan ia vi ia le tua msanga vi ia le tu fa manuia le to la fa fonga ma wa pele nganga o le tua ia tato au fa tasi mana fiole nei aso manu ia ne ngata fo le ta manei o ma fa tasi ia i fa uma le to ia te ma ni ta yao o fa talo fa tu le ma le nganga fa alo ia le tua tatu talo le tua le ona le ngaluenga o ma to ia i le nei ta yao mori atu le amtanga o mai ala fa manianga tala ele fa longo fa manuia no so mato atu so se va engolo mai moma manta malanto fa longo ele nei ta yao to no moto malawa longo ta vale fa le fainga venga manto talo fa vano e lo fiola to lo ya o moli le fa o tala le nei ta yao lau fa unga lunga I maua wa pena na ila wanga le fa mbia la wa ona fa tonu mesa le fa tua mano fa yalo au na le atua lo tap wa ina yasu mbia tiu che mfaiwa le anga le ola fio mato wala au le Yesu mataina me umalo mbia fa ai umalo wanga le ono Yesu amen ya fatalo fa le taya fo le lo fa manga le atua le welu na le lo fa le o le tato de wa e tato fa soa ia por kalame pe le ne yaso ole leo le FAAOLATAGA ne la su e la to mana taria o ia ma fa atu ia teia e maua e ia le manuia fa va ne taiao o lo fa penana to so atu le fa mo ma fa ma le fa au tau mo le ne yaso ia awa lava le nei vai tau o le wa tato ia ma tato titilo ile tau afiafia po kalame ale atua awone o tatu fatala le ia banoa au fone o tatu fata mala I taimi o na ona maua ina nei o tatu fata mala ona tupu mene a te tatu le fano fa fose ai le tatu va ai ama tatu tilo pea ma fai pe ma fa manatu melo tupu mai ia awone o tatu fata mala o le ngata fone na o lo moli atu le FAAOLATAGA tala le ngata o ona lo auto vama ia o tonu kalesia o tonu po kalame lo falu o lo tau longo ia oela ni e fatamala oela ni e fatala e fa penana e misia le abano lo fungo le le wa tau no fa ia matamu atu po kalame ole upo e tau longo le tu ele tua lo wa ese mai le salamo mai le olanga tuai sa e ola amen wa e ese mai ai ina ua au mai o ele tua wa le ala le na au mai ele tulo na lo Yesu Kristo sa we papatiso ona ole anga sala le anga tato wola matato ia le fai mele e tu sila lua ko ni tom ta upoe tu marfitu fai mai ole nei a fai o ya ke viso se tasi ole tangata fo ia fa uta wa mavai le ola tuai ua fa fo wina le ola fo ole momolingo le FAAOLATAGA le tua foi le e tatu teu ese mai mea sa tatu faia a fai o le te tu lo langa tuai fai sa filifilinga manu o maua lo wa vanoa manu o maua le malosi
maua le taimi e toe alu i le atua na le family tala tu spaia o se wa ya ke wiso o le tangata foia fauta ua mavai le ola tuai na tanto o mai ai le ua faafouina me o ma ua foia le tangata e ato toma mai lo langa sa ola ai le ua ave ese le ua mai le ola e ofo mo le ia ola i se anganga ma ia faamanuia le tangata a wa la vole tatou savalina ia lo le toe faapopo atu lea lausuga pasta amen o le tatou tusi au tūru tai au le o fai tau atua o le luka mta pa tolu fai mai ona alu atua i le o ia i le tu uma o le orotana ua tala i atua i le papitisonga o le sala mo ina ia faamanga lo ina angasala ona mai le tala tusi pa ia ona alu atua i le o ia o i le tau tala i le fai mo tau fai pasuma fa o le tala noa ai le tusi le aluka po lo tusi le fo mai ia le whaamaunga winga i le ngā luenga i onge papatiso. Tūlanga uma pe ona iei mai a le whaipuna momoe o whaipasuma e wha. Le ala e au tū wai le tau talanga i le neita e ao ma tau mo whai whape nana mo mori le whao pe ona ma ua le au auna i le saunoanga le au auna fo i le neita e ao. E ai a se tangata o i le lalolangi nei. Na ole o ya ke wiso pe ona moli atu le mau na loko le tsa fisu wa fe mai o se o ya ke wiso fa tsa fo o ma mai me atu ai au ila le mta upule tatu tsala no le tsa one o lo o tsala no ai one po lo o tsa mo fai one fa pe na ona e lua va engo le fe au o lo tsala no le tsa one o va na mo o le vaenga mo lo tala no ione le ngata le tala o le papitisonga i sala mo ai maliliu ese ai lua o le pe na fola whaalau le leile ala mo le afio mai mesia o le fe au lea le papitiso na sau o lo whape nanda ngalue ai ma tau mo whaia mo moli le fe au na ina ia sala mo tangata maliliu ese mai lua ina ia whailoa le afio mai o le ali pe ona moli mau le tusia ai saia nga fase ful o lo fa pena fa mai o le leo o lo langa i le vao i na tu te wia o tu le ala o lo tala no la le mta upu ma fa ai lo ai le fa upu le o le tala noanga i le fa upu le mo sufa o lo tala no i le fe au ta mo mo le sala mo me mo nga ma te fa so to ma o le sala mo ma le wingo o le melongo lua o le fa ala le ino le ala mo le fio mai o le mesia Gala tatu tala noa i le tae one, pea ona, ia i le whaiupunga mua ngai e nasi i whaangata i le whaiupu e fitu. O loo tala noa ai lai ia Ioane e winga i le mea tau o le o langa, ma mea uma o lo whapenana so i fuma o lai i le vai tau ma le vai taimi. O le taunu umai a Ioane, ma tilo i mea lai e tangata i utai a le taimi. O whapena ona wala awai Ioane ma fa amala malama ai Ioane i tūlanga pe ona iai ina ia mausa li le loto tangata ma fa amala malama tangata e tusa ma le olanga le olai ina ia liliu ese mai le tangata mai ala leanga ba ia fa apena mo moli le fe au wa le fe au le ana sa mo Ioane le ngata ina ia papatiso tangata mo le fa amanga lo inga ma fa ai lo le fio mai o le mesia i le lalolangi nei ia le e ko fa po mana ia le to momoringa mingo le o le fa mamlama tili no le upule o le salmo pa ti so mo salmo pe ona mori mau tu sile i se ele nta o pastor Paulo mai o le leo o lo alanga i le vau ina te wia ma fa lau le ia le o le winga fo ina o le porkalame le nga venga fa fa au o le ta la i le upu e momoli le feau e le teme to e fio mai ai Yesu e si tia na fana wa le la e fa meista ngata le to e fio mai Yesu e awoni i fasi se ye tato awoni i fasi se o tato manatu e le teme to e fio mai Yesu ma si tia na fana wa le ala le moli maule ai Yohane ina ua fesili ni ai tangata yutaia fai mai o se ke liso o se profeta o se awa fatu Yohane le ai o au o le tangata o lo alanga i le leo i le vao i whaadau le ia le ala peila o le momolinga atu na o le whiau le nita e au e whape ngā uma se tawalanga Ioane basta pe ngā uma se tawalanga Ioane
Le aela aunga le upu ma vatu le upu. Ile tua. E le tu wale upu. E tau longo wale upu wale atua. E tu watu ya te ole upu wale atua. Ale I malele ai o nai ante oi. Pei fa na fai atu, fai sau fifilinga ma lua maua lo wa manoa. Ele to yai ase taimi. O le taimi ale nei. Ole ta o foi le mele wa e sau no ia. Ole ese va no tanga te tunga ma. Ole ava no le ile taimi le ko ke fa so e pule o ia fa ki onga mo me fai. Ole lu ia po kalame, fai sau fifilinga. Ia I ui folau fai tio ma lo le fie po le ale mea laike fa pengai a ia fai se fifilinga le leo hoi mo le se fai tau mea le fai upo e torunga e whangata le lima o I olo tala no ile Luka Luka le Luka e wha toru fai po lima ona alu atu ai leo Ioane ino uma I tawhatafo I loritana matala I atu iai le papati songo le salamo ina ia whaamangaloina nga sala uma fai upe wha e pei ona tusia I le tusia profeta I Isaia e whapea o le leo o lo o langa I le vao tufua sauni le ala mo le li teu ia le lei lona ala fai upe lima ia whaatu tumu van uma ia whaalaunga tasi fo'i maunga ma mea mapu e poe uma. O le ta ua le mele ua e whaalonga le tae o ne li whai tawina o le whionga le atua. I le whai poe tolunga e o le whai poe lima. So se teime e malanga I le tupu. I le tangata e mua atu le tupu. E alu e whapena o na pokalame le malanga atu tupu. Pe whapena na tala noa le pokalame le me taunu o le tupu ma mea uma no fo le tupu e ka o se tangata sa ko ni neita po se tangata ta pena le malanga le e alu a o sa uni le malanga tupu e ka kaunga o le wana taunga malanga tangata na alu tapenga ia mea uma ia tu sa male malanga ina ia taunu atu tupu o ke uma me no fo ai ma le me fa pena mo le sefe mo me uma ma le winga o le pokalame anga ia tole tupu po o langa mata upu e winga la malanga lea lea la e tala no le mata upu le fai pule tole o le lima o le winga nga o le mena le sau yoani le ngata titilo fole pe ona au ngole sunga le fenga dei o le fola nga luenga le au na le fai temine o le fola le pule alofa le upu le tala le lei pa penga uma le mena sa ioni sa we fa lau le leile ala pa sa we fa loales le winga le fe au le e fio mai le mesia le ngata le fa ola tanga ma liu e ma ngalo ngasala ma fa pena ona fa ola ina tangata uma ya teia ai le isaula Yesu ole o ia la le ngasau o ia le ngasau e fa lau le leile ngalwenga o ia le ngasau e fa lau loa le pokalame o ia le na sau fola le fe au o le salamo fa I loa tu tangata le ma fainga I loa kanka pe ale se fa ala loa e le ma fainga foinga e a foi e o I fa longo I pokalame lo moli atu lungo TV o lo tala noa e fa manatu ya te tato ma le ase tangata me wanga sala tangata uma mo le o le vi inga le atua ai fa fitai ai fa mai a o le fa fitai sili ina ua maliu ke wiso e whamangalo tātou. O whamangalo ina tātou. Maua ele awa noa. Maua ilo tātou saunga le mu. Maua ilo tātou mauti noa. Maua e fwoi tātou se whiriwhiringa le lei. Le ana fwoi le tana noa e whamai. Ina ua sau yoane. Le ngata na ia whaalau le lei. O le mere nga whaingo mua. I le whai upo e lima e. Whai upo e lima se toi whai taua pasta. Ia whaatu tumu wanu uma, ia whaalaunga tasi fo I maunga, ma mea mapu e uma. Ia whaasao ina o na awala pio, ma mea ngawa ia whaalau le leia. Whaalau le leia. O lana ngā ruenga na sawe whai, o le leo, o le whaalau iloa ina. Ina ia whaamalama o mea le tara no aina mwhaipunga nima. O lo wha tusa I le tūlanga o mea o ngā tūla na whaia le atua. A le tau tala I tangata. O le tau tala I o langa. O le tau tala I mea la whai I le ngā ruenga le winga le wha moe o le tala le leia ke wiso. Ina ia toi wha alau le leia mea wha pēna ona
vanu ma mutu pa pena ona whaalangu tasia mauna whaasao me o pio ele na wanga me taimia a ole winga le ole tala le lea ke wiso ina ia whaalau iloa ina ma whaapena na whaamau whailonga ina ele alofa tu noa e ala le fio me ke wiso ole ngā ruenga la Ioane lenga sau e whai le ngata o i o le whaalau iloa aina tamu whai e whaapena na whaamalama le winga o le whaalutanga le leo o le whaalutanga pea ona maura tusa i saiga o le leo o langa le wao i nā tau ia le langa lua e Ioane le ala whaamalama le winga ringa ruenga ole a ina ia whai loa ta tauna iei ta tauna ta watu a le aise ka waku e le aise whaamangalo a le aise longolongo atu pea mea inga le loko i le momoka ni tapu sifufu mai whawhenga mātou roa pea whai e le aise ta watu whawhenga mātou wala au pea whai e le aise si na whai loa mai e le wholanga e renga na mafua ono wha momoli pea le whi au o le tala le lei nei ina ia i loa e tangata le winga o le wha moe na Praise the Lord. Mana ia tele le melo o le tatou whaasoa. Langa fo e tupulo whaatotu o le taulongolongo. Amen. E tupulo whaatotu o le taulongolongo o le upone tua. Mana ia le au meina le whiaua le tua le aso le nei. Langa le winga tomu na sawa Ioane. E lua me na sawa Ioane. Na sau mo Ioane e teu ma whaalau matasi me uma. Tele me o pio tele me o siseo o mai ai te mili nei. A o le upua le atua. O le upua le tua e whai lea ma me teu wai me uma. E tupu la lo whatutua i le upua le atua. E le tupu so whatutua i lo walu lo whenu waisolo. Ma wha mai maulo temi. Ai a wha mai maulo temi o no le upua le atua. Whai mei e whaasau ina o i le ola e whaavavau. Langa ile teme ino si ai tātou le upua le atua. Ai tu una le tangata e whai tiopea. A le upua le atua i e alu a le upua le atua ia. E tau longo ala upua le atua. Pei o le whai Ioane. Sau Ioane e whaalau le leile ala. Ai eile tangata me Ioane. E eile tangata o lo tū mai to tonu ina. E sili atu lo na taha ua ia te ia. Amen. E o lava ino no ono se e vai whai nei e lea o ngā ono o te talaina. Ona o ai. Le whaalau le leile Ioane le ala lea. Ai ele tangata i lunga atu ia te ia. O ia le o lo sauna te papatiso kako. I le anganga ma le afi o le anganga pa. I ele tua. Me lea maua lo wanoa. Manua lea maua lo taimi. Praise the Lord. I ele ali. Ai foi le tusi. Se vai tau mea mole no sungole. I tusi la Isaia lima dua fe pasefu. Ole valo anga i tonu tusi Isaia. Male tusi nga o ia le mtapunga e fast food me fai poe tonu lima fa mole. Olo tala no ai le tusi nga Isaia e vinga le valo anga le mea le atupu. Lima E se fu. O lo fa pena na fa matala mai ai. A ua fi na ngalo le ali e te tuli momomo. E te tui momomo ina ia te ia. Ua ia whati ngā ina o ia. Pe a whai na te whaia se taulanga mo angasala. O na iloa le e ia o lana whanau. E whaalave ina ona. E whaaleva ina ona aso. O le fina ngalo. Fo i o le alii. E manuia lea ia te ia. O le afoi. O le whaipunga e... O le mtaapunga e lima rua. A lo whaipu se furu. Whaimai whaipu se furu le i. Mea ala langa fia whaatasi o tau i mea whaatafuna ina i Salema. A wā ua whaamawhanwhana ina i lona nuu e Iova. Wana whaatawina i Salema. Ua tō ese Iova le ofu o lona aupa ia i luma o nuu uma. Ua i loa fo e turu inga uma o le lalolangi. Le o la tanga mai lo tātou atua. O le winga le kala le Isaia. E lenga o iutaia pe o le tala Ioane na whaia inga ia Isaia. E po iutaia. E lenga o iutaia le FAAOLATAGA. E ua le whiau na ave tutonu Israel. Ma tutonu iutaia. Mari le nātaimi. Na tama whaia mo mori ai le fina ngalo le atua e ala le whaalau le ina. Ona o le tala le leia ke wisa o lo angai mai. E le whaapito mo iutaia. Ai tala noa oe ne i tusile Isaia. O lo tala noa whemai. Ua
whaalau tele ai le vai, ai te tula le winga le upuro mai, ua whaalau tele mai ai, le whina ngalo o le na awina mailo na alo, mō tangata uma. E le na o Iutaiala, e le na o Ierusalema, e le na o Israelu, ai o loo tala noa i se mea tele, o loo tala noa lau telefoi, mō tangata uma. Le tala noa. Le wha amaram namai. Nai toi foi toi, nai foi toi, nai foi da toi tala noa, nai foi, ili matapunga e fase furua. Fase furu. A lo na fai upunga e lima, e todo o le lima fa mo. Todo o le lima. O le leo o lo ua langa i le vao. I nā teu teu ia o tau le ala o le li. Ia o tau whaalau le leia le ala. Tele i le vao. Lafu lafu mo lola tau atua. O vanu uma e wha e aina ia. O maunga uma ma mea mapu e pue. E wha maua lalo ina ia. O mea wha... O mea whaata ma mai e whai ma mea wha lau matasi ia. Ma mea ngawa e whai ma mea lau lelei. O na whaalia mai ai lea o le pupula o le lii. E wa aia lava e tangata uma whaatasi. A wā ua wheta lai mai ai le fofonga o le lii. Amen. Leo e whaalongo le whiwhi le tae. O le winga o le whiau ma le tana le lei. E le ngata e lamutasia tangata uma. O tangata marolosi, o tangata vaivai, o tangata popoto, o tangata valeleo, o tangata le eisa mea, o tangata ei mea, tangata mau mea, o tangata matitiwa. Lamutasia uma mea uma na. Ilea, le winga o le whiau le tala le. Nonga winga, e leo whaapito le winga le tala no, e leo whaapito fo. Le winga o le whiau lea, mo tangata nei. Ai o lo tala noa, ma whaapenana, na alanga le leo o le FAAOLATAGA ma le leo o le FAAOLAI o le leo o le whiau o le fina ngalo lofo o le atua ina ia o le tala le lei i le lalolangi atoa e ua ina tala noa le tusi a ngai te tonu Israelu e ua ina tala noa le tusi ma whamamonga le fōmai bo tangata Iutaia a o le whaalau te leenga ma le winga o le whiau e le o tala noa le semestasi o lo tala no o le winga ngā ma le wha moe la le winga o le sala mo ono o le tele o le angasala la le winga o le papitisonga la le mafuaanga ono o le tele o le angasala wa ye tangata ma le winga o le hok ma liu ma le toitu o lo nalo ina ia maa ngalo ele lalo langi e tusa ma le soifuanga o lo soifuma o nai ne voi la e tala no ai ne voi la e tala no ai ia vigele atua ma na ia tele le wa le melo o ye le fa so fo lo ko le tu le nei taia wa ile ese mai le tangata ma le lau te le ina o le mafau ina wa e sau ese mai le anga le wa e sau e tali e ina Yesu e vea mali ma faula be la no fa mai le tua e fa tu fatasia le tua me uma o me ma lunga o me fe lolo o me laiti pe a fai wa e ese mai tu langa ia le la wa e sau e tali e ina Yesu e vea mali ma faula wa e ese mai le ola tuai a le wa e fa fo wina me uma ona ole fina ngalo le tua be fe da le tamo bo le se fe au le aso le nei o le winga le na o salamo salamolo tu umo me le anga me tu ai tai ola le wa e sau tu mo le FAAOLATAGA le tua wa e tali e ina Yesu e ve mali faula wa e ofo o le tangata fo le ali tu se e momolia tu ai se fe au mafta la e tu le upone tua le anga e fa pena le ola mo le soifuanga tangata ole mana ia le mele o le tala no le sunga le ferenga ole tangata lo soifuma ola wa e talia ina Yesu e fai mari ma fa wa ole tusi nei peno fa e tolu va ngale tala no mai ile tusi nei ai luo na va ngale ia le mata upe fai punga mo o sufa ele ngata la o tala no mo tangata tangata uma e afia ile tangata o lo ia le oa o lo ia le tangata mativa o lo ia le tangata ngasala pe ana fai tau mata upe fai petolu ole winga le papitisonga ina ia fa amanga lo ina ngasala ole ngaluenga la le sa fai yone ele ngata olona fa alawi lo ina ole ngaluenga ole afia mai ke wiso fa tau nu ina ile la lo langi atoa ele na mo Israel ele na mo Iutaia ai mo tangata umala ina ia mawale avanoa
tātou te talia I nā I le whaolatanga Iesu Keriso. Amen. Le fo le tala no yo ane I, ma whae loa momua, o le winga o le baptisonga, lana winga o le baptisonga, ona o le angasanga. Amen. Ona ua whapena, ona tuputele, e le mawhai, e se tasi na sao le malo le atua, le a le salamo, le winga lea, o le alanga yo ane, I le vao ma whapena na ta watu tangata uma, tangata mawalulunga, tangata mawalalo, tangata matitiva, tangata maumea, tangata ola le alanga ngasala, whai mai o tangata uma nei, e ta tauna I tutono me nei. Tangata uma ia, le tala no le whai punga rima pena tau whai ia, e whai tau watu le tusila isai. O le wha lawi lo I longo winga, e le aia o mea le teimi nei, sa moai ma le wha fonga I le nei afiafi. Le tai au e le o se whaolatanga mo se tangata tō tas mo le lalo langi ato e o foi la pena whatu e kai miko ke le fie inga albenga au na le atua lo fola o tō whapea mai o lo kusikusi li mane ai e le tusilima le whea o le atua o le alofa e tau longo e whamanatu e whaaloa e tau atua ale tau atua Danga ele pumanga ele kusela apostolo Paulo I So kama fai kawa, o loo wha matala na pasoro, whai mai, e whawhewhenga tō whai mai, whawhewhenga o roa pia le eise se ka ua mai na meanga. Whawhewhenga o roa menga me pia, e whai o kerei, pia whai le se na te whai loa mai e tia. Ia le vahenga pe ona ye. Nongo winga e te tau so stangata, o na whaalawi, o na ia malama, le winga o le mea lo tala noe, o le ka ua fuena lea ringa, na matu tala noe. Ma fai loa atu, I le tūlanga peo nei, whai mai whai poe, o le matapu Roma sifuru. A o lona whai pule e sulu lua se whangata suli, ma lero whai tau atua. A wā ele e sali utaia ma le elen, a wā o le alii, e toa tasi o tangata mai whaula ilo nā alofa. Ia te I tātou, umalava, o e wala au atu I a te ia, a wā e whaola ina I lātou o e wala au atu I le suafa o le alii. O le nei, pe fea ona la tau wala au atu, I le ua la tau le wha atua iai. Pe fea foi, ona la tau wha atua I le ua la tau le wha alongo atu iai. Pe fea foi, ona la tau wha alongo atu pe a le ai se tala I atu. Pe fea foi, ona la tau tala I atu pe a fai ua le awina mai la tau. E manino ale a fionga le atua, tau sunga venga, e mangingo le le. O lela tilo ile fiafine ne, pone nei tai au. O loo tala noa. Le winga le o loo whapena ana tau manuo ele tala le lea kewiso. E iwa wa uma na whapena ana maliu matotu manu malo Yesu kewiso. A le uma le tau longo le whame I o tau o atu e whainu uma lava. Ia o tau mori mau, ia o tau tau, ia o tau whaalau iloa. Famele lu tala a Yesu inga mtapunga sufu mai o te awina atu o tau le vau luko o tau ata mamai ia mei o tau fifi le mu peo le lupe ata mai peo le ngata e awina atu tātou I le vau luko o tala noi whawhitauni tala noi whaitionga tala noi tangata whai e take e whaalongo lava I upu e wherafua e mai e le umai e whai lava aisea ele mo so matou le le o sunga fe ele o so mat ele fa lo so matou le le a o le mana onga o le fe a o le tala le ina ia sala mo tanga ta uma mo le o le fa ba awa o mo le langa le e mama tu tanga ta ma le toto e ina ia aisa le fa lo atu ta watu fa la lo atu le fa le ile ta ya le le winga o le alanga a Ioane e whaailoa ma whaamalamlama e whaalau le lei le ala o le whaolataga mea lia le li ma na ia le mea laua o ia le whaasoa whaafitai le tua lana upu le ni tai au la ngona I loto ma fina ngalo lana whanatu sa moa aua nei e whaapea ua a whai wati tele le upu le atua le anga le upu le atua ia whai mai e mawai atu le langi ma le lero langi ai tu mau wale upu le atua ia pau wale ngaruenga mātou whawhengainga o le amatu le upu le atua
A e la vele upo le tua vi ia le tua. O ngai au ngale upu ia te oima. A le mamolinga o le whiau le tai au le nei. O le au tua i o le salamo. O le salamo o le ale tu ai ngā mea lai titi e te whai e whale tonu. Stauna e salamo. A one e whapese i la poana e salamo lea. Ai a lai titi, ta tau lona whai se whainga. Vabena e whato ese ma e salamo i lumo le tua. Le anga o le atua i o le atua lo i ele tau i masunga. Tātou foi la ia au whanongolong, au foi tātou te tusi lima. Au foi ni o tātou whape, foi tātou manatu. O lea, malea, lea ngau le winga le nao le ala anga Ioane le bao. Ia whaalau le ia le ala. Ia teu mea uma. Ia whaalau ngatasi mea uma. O mea whaale tonu, ia whaale lei. Ia o mai lea fio mai Yesu. A le tātou te tonu lava le ba. Le ala leo le taulongo longo le upo le atua i le tai ao. Ma so o se aso le nei o langa tātou te olai. Le upo ia le atua e whai me le ise si e mwhai ona avesea. Langa le upo le atua i e whaavavau. O le upo e pao, le upo e manusi. Le winga ngā le taualanga Ioane. Whai mei, le ala le ilenga ruenga le whaafifau le whai matou. So o se tangata tā lai whai mai e. O lai o e taualanga le upo le atua. Lai mo moli le whiaua le atua i loto ma fina ngalo o lana whanau. I o tātou alo ese mai le leanga. I o tātou o ese mai whaafitauli. I o tātou ese mai sauwanga ma whaina tā. I o tātou ese mai le tūlanga lea. A o mai lale si itianga wato e fio mai Yesu. Tātou te o ma le manuia. Pe a tātou tavia ina ma le salambo le upo le atua. Wa tātou o mai ma le whaamawala lalo. Le anga o le atua. Le isesi ke agu isesi. Ka nga o le atua lo iai le taui o mea uma. Ne fo ina le tau alanga le upo le tua le tai au le. Ia whaamanuia i se loto ma se anganga. Ia ola i se anganga. E le o se vi inga o i maua. A o le vi inga o le atua. Ia ngā tia le whaatau wa o le tangata. A ia ali le vi inga o le atua. Langa le bele le tau alanga Ioane. Na o mai foi la i uta ia ma fesilinia Ioane. O la ia tau alanga Ioane. Mele tala Ioane ia. O te papatiso i le vai. Mai o te papatiso i le vai. A o le muri mai. O ia le na te papatiso i le anga. Pei whala le tau walanga ma asunga i whawhenga inga. O le ai tau longo ane upo le antua. Tae a uma, ma aso sa taitasi. O le ai tau walanga le upo le antua. Ai ai le teime muri mai ai Yesu. Ia o le teime e le to Yesu salamo. Vai le teime na whale tonu le laulanga. Na tapuni lo le tua le vapasta. Wa le ai masis fiu e to val ago ti anu le tala male va ele ma fain ko kala ngola ngole tu on tapun le va a ola na tapun ele tu fa tu ia ele ai masis ele ia si senga le mena ile te walanga sto ino no ele ma le mele fa ile taimi nei me fo sa fenga Ioane le taimi ile te walanga la wal fa altanga apeno fa to le mangai le mena to fa mana to le apostolo Paulo le whawhiwhawhi mai e wala o atu pēr le se ta watu. Te winga le wai le se alufanga I whapea. Le hale ko whiaua le ko wā. Ai au tau loa. Ai au tau ia mauti noa. O le winga lo le whiaua le tala lia ke wiso. Whamele tala Yesu. O se mai a tau. Ngai ngā tusamuka. O se mai a tau o numu tangata. E maa fwere a tali e tau. O ia I lumo lung tama. O le ala leunga. O le ala te. O le ala le aso e whapea. Nana whairoa. Ua tuina mai o le aso te soifua mai o le laulangi nei whae loa ia te oe le tala le leia ke wiso. A wafe mai tala tu sewa ma wawanga sala tangatau ma ua le o le vi inga I le atua. Ae whaavitai ina ua maliu ke wiso. Sa e lua le ia man malu ma ua le awa no e tātou. Le ala tala noa ai le tae au le nei tātou mtaupu. O le leo le walo au. O le leo le whaalatanga e le ngata ina ia salamongo lo whaalatanga ina ia whape nana e maua manuia o le atua. O I le whaipu, o le whaipu nga e fitu. Se o le iwa. I tusianga tātou le aluka. E le fitu whaipu fitu se o le iwa. O lo tala noa ai ia Ioane. I tūlanga pēna whatu le whaipunga tolu o le whaipunga lima. O lo tala noa Ioane le winga o le ngā luenga. Ma le paputi songa. Ma le tūlanga e whaatino ina. O le whaalau le lei tusala o Ioane. O le ave whiau. Na ia sau e whaalau le lei le whio mai o le tupu. Oa, Iesu ke viso o wā le ngā luenga whaola. Le ala tala noa mai lalo le whaipunga e tolu wha lima ono.
oi na le puna o lo tala no mole fa lau le ina o mea uma o tangata uma ta o fa e tonu na ele fa ilonga ina se tangata ele loa ele fa ilonga fo isi ile fa upula e fitu o le iva le la ta to fa tawe o lo tala no inga tangata le nga ngua man ya fa upo e fitu e to tele tangata no ane ia ioane ina ia papati soina a ua fai atu o ia ia te ina to o to o fa na wa ngata fe ai o ai na fai atu ia te o to e mafai ono o to so sola ese ile to sa o le tua o le a o mai fai upo e valu ia fa lau le leia ma ia o to ia fa lau le leia ma ia o to wa mio ua o tou salamo ai aua tou te whaapea ifo yo o tou loto o apero amo o lo mātou tamā awa au te tau watu ia te o tou e mawhai lava e le atua o na whaatupuina mai ni maa nei ni whanau ma apero amo ua umanei o na sauni le mātau i tafue o lo o tū nei ai la au mai o la tau tafu e o la au uma ele fua mai i fua lelei e tatu uina malafo i le afi ua fesili mai tangata i ante ia o le ala le mea e au ona mātou whaia ko isa lo ole fai upunga e varu manga ia ngai lo utobe atu mai i o tau fua mai ni fua tau mo le salamo ole tala lea Ioane na fai o tangata ne o tangata 𝚟𝚑𝚙𝚎𝚘 o le au o tai o lotu o tangata ngalurua tonu e karesia o lotu o le ngalurua fina ngalo le atu ona o de Israel ma tu fo Israel e ma losi tele te stula fono tangata la fo ina ngale na tupu e le mele na tupu nei Israel le so fa inga le akasa na sau ele ima faianga nga yo Israel le ngal e o mai la e tupu le mele la tausi ele tu la tausi sapati ele ma faina foi se me angale uma sapaki ele fa ko anga yo isana ele fa mingoi le mena le fo o i ina wo mai tanga tane le kala Ioane na fai o fai le tana nga Ioane o to o ngata fai o ai e fa ko kosi o le winga le fa mtala nga Ioane na fai o tanga tane na mana o le me e fa pena na paputiso mo le fa mangalo ina ai le mana na o ele ma la tu tele talia ina le tala le ele ma pa me manga oi me ina ia ma fai onas me ina ia me so so ese ile fa sala e fa o le mana onga o la sa e o la to to pa me manga oi ia fa manga lo la to sala ile pa kiso ai le mana na o ina ia fa pena ona fa pena ona ola ina le tala e o mai e fa mala mai pe malo tala yo mai o tau fua mai ni fua sana mo a wai le fenka ile atuanga kanga fa tupu mai fa na o pe amoi mama ona ole tu langa o tangata la ile na tu te tonunga e lo la tu rua e lo la tu vinga fa pe o la tu tangata o le manga ni lotu mala tu la fon me mai ai o mai ma ko e fa sa o tu ai yo ni me e me le la tu no foi e su io la tu wala sai ai ini upu fa ina ia fa pena ona ave ese ya te la tu ai o mai ka ngai o upu ma fa ngai o angi o upu ai ma tu ale tu foi ma si ko wa upu mai le tu upu ana tu ele loto o yo ale tu tala tu ai o to ngata fa o le fa mai ke mi ke le ko e por me ke de ku puso o ai ko ka le si e tala no lo le fa au i vinga ole mele e olai e lo fa pe la fia mama ke le fia nga sa ole se le fia poco e le ilo ole tala no fa mai tala tu spaia e o mai tanga tane e fa mai tala Ioane o to o fa na o ngata fe ai o ai e no fa tu so e se mai le fa sala fa o a foi na tala no Ioane e pa me na mana o tanga tale ngale mai fa fo me ele manga fa ma ele manga o fa pena na fa ile winga ina ia fa ma wala lo yo la to wala le anga la mana o la pele mele fa ele mana o ele fa ile mele mana o ile tu mana o la ile o langa tuaila ele mana o se o langa suia ya la o mai loi ele aina fa mano mal tala tu spaia
i le whaipoe mai o lo o tū nei le matai le tafu o lau o la au umai le fua mai o le a taia ma la fua ina la le winga le tala a le ai i se ola ma le ai se fua mai o le fua o le sana mole le ana whai o ane i la wali ia o la wali ia tala noa e tala noa le au sa kaio e tala noa le au wharasaio e tala noa e la tō au whapenana tusi upu o le o mai o le tala noa mai o le whailoa mai le mele ma lo lātou tatonunga o ia e mau e lola ko alwhanga aia mai e wheololo mena o me malātou i upu na tautala tu ione lale winga le tala o le alofa moni e whapena o na tautala le upu ami o tonu o le alofa ngā le atua e le i nganga ana i oane se whaane tonu lale fwinga e a leinga so atu le pokalame ia te oe i tonu le lotu ae i tari whaife au o lo e ita i le atua o lo le fia i le taimi e a o atuai o e matulanga peo na whai mai le tala tuspaia o le olanga le sa e itanga te le taimi ai o mai na wha sa o atuai o ane o tūlanga le o lai sa o atuai o ane e te whai tau me whai poe varu me whai poe iwa wha mole la varu ma le iwa ia o tau fua mai ni fua e te tau mo le salamo ai aua tau te whape ifo i o tau lotu o apero amo o ia o lo ma tau tama a wau te whai atu ia te o tau e ma whai lava e le atua o na whaatupuina mai i nei ni maa ni whanau ma apero amo o lo tu nei fo i le ma tau i ta fue o la au uma e fo i e le fua mai e le fua mai i fua lelei e taia malafo ina i le afi vai puna iva ale ai se fua o le manai ale mele o toi fa manatu le upo le tae nei tatau na fua mai fua salamo o fua la salamo le tana noai o lo fa mawalalo o lo wolaina o le alofa o lo wolaina o le olanga o lo wolaina le olanga le ta o le ustai mo lo wola fa alo ina ia whapenana e olaina le finangalo le atua le salamo e te leto e palau e te leto e itaita ngofie e te leto e whaali e te leto e tala pepelo e te leto e olaina se olanga whapena o na ngaoi ma whao mea o mea umanei o le olanga salamo o te tau o e o lo ti ngā iau wao i o le tau te otoe o le whaama e o ele au lau te rona, la tau ia o la funga. Na o ai ele tala noa ioane. O le ale winga le tala ina ia o la ina. Ile mata upulanga e fitu le iwaran tsa no tuine. Mai o nisitanga ta sa mana na o ina i papatisonga iane ina ia mawhai ona ia sosora ese mai mawhape na ile whaasalanga e whaavau. Ai sala tau le mawhai ona o la ina le ami o tonu o le atua. La fonga la tala no ile tuse ya kopo fa mole ya ile tuse ya kopo o li mata upu elua o lo yai ia upu ia na to fa na to ya kopo te tonu i taia ma fa i lo ia ile winga ma era o upfati na yo na fa ia i tangata ia ina ia suia ina ia le ma fai ona tu ese me ia langa yo fantasia me yo ngaluenga ma le fatu tua e le mo fai ngalu o ngaluenga a tu le fatu tua langa ka kauma papakiso la tomo tari tonu le mele fai ina ia ola la tu tangata ai o mai tangata nei na no mana na o ai papasa ya popo fia ta pu e lua fa mona ia a fai pula sufa e o lua no uso ia se ale au ngape a fai mai se tasi wa ia te ia le whaatuatua a le ia te ia ngaruenga. E mawhai ea le whaatuatua o na whaaola ia te ia. A whai wa ofu se uso po o se tua whawhine. Ua le ai fo isana mea e ai i le aso ma le aso. A whai atu so o tau ia te ila tau. I nā o ia o tau ma le manuia. Ia mawhana ma ia ma o ona. A ua fōa i atu ia te ila tau ni mea e te tau i le tino. Se alo na nga fai po su fitu e fa pe fo ile fa tu pe a fai ile ia nga ruenga e mate lava ia na ia fa mai le tala tu spa ia
E le mawhai ngā alu ese mei e o whaatasi ngā luenga, e o whaatasi ngā luenga Mane whātua tua. mare whatua tua. Man. E le mawhai alu na whatua tua, a le ngā luenga. Eh. Le leo maina wali e, kau o mai e pākengi ia i o ange tusa mare me le whai. O e le ai e le whapea ngā whainga ngā luenga. Man. E le whapea ngā le winga o le mele i e le whiau lea. O le wha moe ma le tala le leia ke wiso. E te tauna o whaitasi o le papati songa o tangata ia iai malonga loto i. Ina ia ngā lue ma le loto whaatua tua. E wha maa ngā loina o ia e le atua. I ana ngā sala e tele la iai. Ai o maina wali ia, kau o le soka. Kau whio soila wali ia. Kau whai konfiki ala wali ia. Ai o mai e le mawhai. Ele mawhai. Tātou ia lau langi whaingo whia ia ngā mea. O le kele i o mea ngai tupungi. E o ke pole le la whaia. Alu e au pole. E oso le sokat. Le tala le leima le whina ngalo le atua. E te tau o na ui mea umalawa. Uia mea uma e tusa. Ma le wha moe na wala au e tātou. O le wha tino ino le ngā ruenga. E te tauna tātou wha tinoa i le ato atoa ua wala au e tātou. E le mawhainka ko kanga whiwhaise so ka tuko mo le mene. E le mawhai. E ea me o tutupu. E ea me o tutupu temine. E ea isi fwoi. Me o tutupu tono lotu e whapenana. Whairoi e sunga kofi. Ke ia whiwhi au aku waku lea. Kule mea ngai whaira o me kau. Me kau kua ngai o ke anga wha au. Ia i riko whiri. O ke anga wha. O ke anga wha ai tau kuku. Ele. Kau maua Pei o kama na. E peo tūlanga na. A o le whi au o le tala le whi mai. Tala a Ioane i whi mai. E le mawhai. E o whaatasi le whaatuatua ma ngā ruenga. E le mawhainga a sau te wha moe moe ngā ngā sau papikiso. Mai whapea mai e ina ia sola ese mai o tau mara e ta tau o na whaatino mea uma e tusa ma le pokalame. Ai o tangata ne o tangata whailotu. O tangata le te tono tu la fono. Ai o mai malata winga mea ngai loa ai. O le tana noi e ta tau o le upu leo salamo e le o se mea tau na whaaleo. O le eilo na whaatinonga. O le tau tala noa le whaatinonga. O le whaatinonga la e te tauna tatu matua i o la ina le winga o le upu le salamo i lo tātou li liu ese. Pea le mana e le merenga e o mai le amatanga tāpoka la mera usuma whenga. I le lua kon nitum taupo e li mawhai pa sufu wanua. O se o e a ke wiso. O le tangata fōi whauta wa matua ma vai ame tuai. O le te ola. Whai fwe mwhate te inga le apostolo. Pei ole mea na tupu leo langa nei apostolo. Tele a mea, te whai tau ma mea sa whai ale apostolo. O ia fwere tonu mtau pe whito tusa ngā langa whi mai. Na o tu e utawha taimi na whitongi e se ke whangu i maa. Taimi noti e. Longo winga, e kere ni mea na whai fwoi le tangata. A ole taimi i na uahoti le tangata tuai. Sala mo. E le iko e loa Paulo longu tu longu tuai. Le iko ia ia. E ea me nisi karanga la apostolo. Le senga tana whi mai wa. Wa ufa mai. Wa ufa leo ngā le poto a. Wa ufa leo ngā le ata mai. A wa aku sisiku. O le tangata tu la fono. A o le tangata fo e to mai i mea ese. Ai whi mai ino wa maua ke wa leo ngā leo. Wa wha pēnana o mo e mai. A ma fu anga le tau tinonga. O ti. To i o la le tangata fo. Ina ua sala mo. Ma ngai ake. Ma ngai ate le bele ua o i le whaasua. Langa o tātou. E mawhai ana tātou o le lotu. Pasta. E mawhai ana tātou o le lotu ma tātou e vi i le tua. Pe whai lara whai upu le iwa. Whai mai e. E mawhai ana tātou o le lotu ma tātou e vi i le tua. Ai a le pipi i a le tangata i le tua. Whai mai e. E sala ese ma ese. Ma la fo i tua. Le wingo se fa punga fo le fa pule I vale tu si ale nato fa mai o la au mai le fua e sala ese ma ese ona susumule
tangata fo le wa e fa ko le lotu tato vivi ile tu mata to pepese le tu ai le ola le ami o tonu le tu ele ola le upo le tu ele o fua mai ni fua le ele o fua mai se fua se sala mo ana le fua mai le fua fo le o so le vi ingo ngai fa yalo na vi ingo ola ola lana le fa me upo le tu e taia masaga ese ona la fo le tu fa me yo le afi le matinia fa me le afi mu bia tama foi le fa longo a fa ya tu fe au fa ali be foi ya lo na ia foi ya I lo ala ya ko nga me fere le o le ele lo tanga le a mera o le manga ya tu so le manga e ka tu o ta tu tu langa yo ngele nga fa ya ma tanga ya no mai ma tu o le te mi no fe tala yo ngele fe me yo tu ne le ta fu e la o la au uma le fu e ta ya mala fo le afi longo winga e fa matala mai le la fa matala ayo ane la woria o e fua mai ni fua o le sa tau mo sala mo ai fa matala o la a uma le fua longo winga e o mai le tai au nei matala noi o la tu le fa masino a mi ton o lo sila fo fonga le atua I mea uma lava o le tangata e fua mai no na olanga I le sala mo fa mai e teu ma fa amata ngofie a o le olanga e le fua mai o lo fai pea ia ma te le fai atu a se fa amtalanga a e mori maule upo le atua pe o na tala no le winga le na nau e la pos ia ane ia fai loa le fio mai o ke wiso o ia na te fa amanga longa nga sala o le lalolangi a atoa le winga le fe au le ngata tala no ia ane tala no aris paptisonga sala mo ma le fio mai Yesu e papatiso la langi ile ma liu tu manu malo o le fa manga longa o sala o le la langi a le le tala no ai le nei taia a fai le wo uma le maliu o le tau longo ele uma le fe au le tala le le fo le longo e fai pe ia so uma se iwa nga na tatu fa longo atu ua iri mai le pufa uma fa kwa uma lo ngari ngalwenga o le fola tala le e fai no esa langa pa ula mi tongo tanga I te tongo la lange fit e fa fitu na pa ula mi tongo tanga longo winga e te tau o le upu le tua e fa mama tatu le aso e longo pu ya le upu le tua e fa manatu le fo na fai yo ane tanga tale e o mai e papatiso malolato mafo faule nga papa kiso ia fariu ese a ele talia ina le fa manga longa le fio mai ke wiso e le ma fai nga lu ke ese mea e o fa tasi nga luenga ma le fa tu le la na fa manatu e ona pe na tana no tu sere ya kopo o nga o se fa ko make nga fa ko ona o se fa tu le ya nga le na fa tu ma na nga lu pe ale indi nga luenga e tatau le ala fo le nga lu e o na le tu fata e mo moli le au tala le lunga o penga ta fai lang e ona I fo le taia ina ia fai ngo fie le tangata ona ia talia ma fa atua ma ia maua le ola e fa vau ai a fai mai wala fa meta le tus pa ia o le o ye le ola o le o ye le alo o ia te ia le ola o le o ia te ia le alo o lo nofo to sa o lo ye le to sa le tua I le tae aore nei a fai te le Italia Yesu o leia te oe le to sa o lo ia te oe a o le maua le hawa no pe o na tau mori le fe au o le tana lei o le au na le nei tae au sa la momo lo whaalotanga ina ia maua ina lo whaalotanga ina ia mau le whaalai o lo loto I le manuia ma le fia o le atua e mea au na leie ulu fale mai fia o lo ri e whanua noa le alipea ulu fale aku vai mai le sa whaia toa o e lo na ato toa malo na matango fi ai oti alu se o wha ano noa ia le loto le atua name mafua anga isea mafua tu uma I lalang e fua uma lo walu le ola whaavau ma se oli I le lalolangi le te soi fuma uola Langa ta olo tunga mau. Le ai si mea e kere koe whaalongo pau me leo e sao ye. Sao ngi lola oe ke alu leo le whaavau ia pe ke alu fo I se ori e whaavau. Longo mina o le tape nanga tātou pe ona tala noa le upo le atua sala momo lo whaola ina. O le keimi nge? Ai ki ngana.
e momoli e atu e male loto fa maulalo le fe au le tala le ia e ona basta o ke ko mai al fata auto foi le Yesu le na fai le maua ma la salon maua le mana ia foi al fata auto na Yesu ina ua maliu le maua le maliu mal mativa fai me na alu mativa le fata apela le la wata walanga le maua ya apela fa bolboli to tu mai ana sa se tu mai ana sa lo fufuilo tumbo lo na lima ma se fa su wa lo na lo fai ua vevela tele le a fe mele tala apela mai tala apela mo na e maua mele le lo wola e tele ya lofa na e ta fili sa noa ma fai lava oi na oi le ana maua foi apela mo mele ana a le wa fa sa wina alu fatu fa wa alu ile tu e vai le ma no fo le fa me to ya wina tu apela amo ya la sa lo e ta wati ona uso ala ta la apela amo ola ya i mose me la perfect le la yelo por te mil nei ala sei lo fa me to mamoli ya ala me ya apela amo ola ya i mose me la perfect lo ta la ya fa le ta mil la nei le ta lo wa ile fa le tu sala mo malo fa maoni saulo a o te sala mo nei to fa le ton ta ya sala mo tala tu taao fa le tonu foi desi aso o le mele mana o ile tua sala mo saulo pe vola tu si dele tu si la ya ko por fa tu le va se ngadu basta o le mea mo ia na fa pe fa tu ape la mo no fundo foi le tonu le mele o le ngaluenga ape la mo na fa ina lu mo na fa tu e tau nu wa me o le manuia la mo wa ile fetalai o le tu la fetalai ai fia manuia la le upo le tu le tau lono na wonga saulo taimili nei na iloa pero amo le tu le fetalai le popolo lo na tali beto fia na le tasi alo na tali ai na alu mo na fa tu nga wenga ina fa apela amen ele lo apela amo to tali le tu ana tali tonu to ina ma le fa tu nga wenga la ina fa apela amen na alu ma le fa tu ma le tali tonu le tu amen ya na fa manuia ile tu ole fa mo sili ana me ole winga le te lo ana ye fose mana tutu ina na te me fa lo ale ale fa ye ai longa ele o la wal fa mo ye le ai ona tanga tana fa lo lo manga yoi la nga yo fa tasit fa tu manga be amen na fa atino ala ale o man wi ai le man wi ai le o me ka mo e me le wali ia mo lo la ko ma fo o la ko fa ngo pe amo ke ia fa lo mai me ka le yongi e ma faia le atua ona fa tutupu mai ma fa na o pe amo la yo me mo la tu la ngona mo le a foi mo le si la fia mo le tanto ele ai se ma lo si le lotu e aveta to le ola fa va amen ke le sa si lotu ele ai se ma lo si Paulo le malos anga o lo sana mo maliliu ese me umanei ma etalia Yesu e fai mali ma faola e te sawa le ola fa va le fole to mo moli e Ioane I le tala le ma fa manatu le walia man awa ko ke ui mai nga awa ko ke oso mai le sokale o mai peru ma le mele o me peru mai ta tu tala noi mo moli atu mana tuala tu fa masino ele ai se alo mai ai e o foi tau le tautara e fa masino a le fa iloa le unga ma le fa mo ono le menei o le iai o le manuia o le atua I le tangata pe a fai e fa ma walalo longa loto masala mo maliliu ese mai ai te lo ai me winga la utara wa umana maliu ke wiso ma fa ilo mai le fa lingo le alofa tuno wa fa le nga ai nga luenga le fili manga luenga le anga sa tani le fai la te fa so tato la nga misiona le fai le termine e sa nga oi fa ma fasin fa ma tia asa ina ia tele ni nga ya mai se oli fere ina me la tala no ai fa linga mta produce full ma mta produce matasi ma mta produce malua e lafo fo I se ori le afi kena lato le ngata satani o le perfetta tuai o le perfetta le oi le antiquais ai masen mam fe ai au tasi malato o na le fa longo le upo le atua salo o na le fa longo le upo le atua o na le talia le upo le atua o na le ustai
ma latou fa'alogo le upu o le atua le le talanoa ai ia le afioga le atua i lenei taeao e molimoli atu i atu oe ina ia maua soulagona e te fa'amaualalo ai e le o tusi atu le lima pokalame e le o fa'apenana lafo atu le uluulu le lau ina sa matou iai fo'i matou ai ua matou faia lenei auala ua matou loa ua matou lagona le fa'amaualalo lima le atua o liliu ese e lea ia se ula vale tutusa ma ula vale fo'i sa ia taimi ai ona o le mata'u i le atua ua lava lea e vea o kunu wala wala kene ki ngā whalo ko a pālo ko mawhau e o a tangata pālo lau vale mai ai vai mai alai ko fufua ai sea i le o toi ola a o ke riso olo o ola i to tonu i a tea mafua anga fo ilea e a lai o na ngā lue pea le lofa tu no ke riso i o mātou loto e o tala le apostolo Paulo wa mātou wola ina le mativa, wa mātou wola ina le fai, wa mātou wola ina tinga aisa ina i ali ke viso, i o mātou wola e monmoni atu. Le fo le tala noa le fo le whaamanatu pia e Ioane, oi, a wako ke hui mai la wala ngā, la fa whera ko hui mai ngā. E me supa ia oso me whaito. Ia so me ngata oso me whaalama le ngoi. Ngoi me whaumea. A o lo taimi, lo kami me whaito. Wa o neo i whaito o ma. O se hui mai e tau. E al watu ia ko whapena. Whapena ona yailanga leo le atua. O se whapena ona ola ina fina ngalo le atua. Ina ia ave i tātou le manuia o le atua. Whapena ona whaia. E le atua mo i tātou. E le mawhai e se mea, ona ia whapena, e le mawhai e se mea, ona whaatino ina. E le mawhai fo se mea, ona abe e se ina. I tātou mai le lofa tu noa ke riso. Ai whaatau nua ke riso, lona lava whina ngalo. Le manuia le tātou tana noa. Le ala le tana noa. Pero whamere tana na tu se yon. I le whaipuna iwa. I whitu o le. Aua ka ko ke ui. Le ala tamu mo e maila wali e mano latou mafau ngai. Mano latou la ngona lai. E se ale me. I le fai upu e varu fa mo le pasane iwa. Le yonge nga fa mo le. Le o ye mina le Luka. Do fai upu e varu. Le tamu ta. Ia o tau fua mai ni fua e te tau mo le salamo. Ai aua tau te whape ifo i o tau loto. O apero amo o i o lo ma tau ta maa. Ole kele yo tangata pe ona tau fa mtala tu le fefine ole tele o tangata sa ta mo fai awala mai sa siri ona fa ala ngalo e tai o lotu i ale ngafa le male la ngona da e o la to wai ina ia la to le fa tu ina ia ave ese mai le mere tau fai e yo ne fa man ole mafau fau va la lata tangata ma le atua e le mawhai ona avea o se mea tuu whaasolo e le se mea whapenana tuu whaasolo mai i mātua whanau e whapena ona tusa i tangata uma taito o tasi ona whaia se tautinonga o ia lava ma le atua e te tau ona iai le tautonunga na e te tau ona iai le whaamoe le na e leo se mea te tau e leo se mea tala whea ngai tangata le mea lea o le ai o sana tautinonga mau stu la ngau tangata umalawa e mai e te tau ona whaamautinoa le lei o iai le lua maftanga wawala latana o le iai o le tautinonga o le iai o le mau o le iai o le iloa e whaamatala mai iai o lo iai le maftanga le lei lea o lua o le atua uma le atua tātou ma le atua ai le mawhai pe ona tau fatu susa pe ona fitanga a matua ma whanau e te tau tangata uma taito tasi ona whaia se tau tinonga o ia lava whaatasi molo tātou atua le ala kau whamii o ange kau whai whamatala na mena mai awa e te whaangalo whaalangolango i le whatu atua o se isi tangata o le sile mea na whaia i ane awa ke whaamoe i le ia per amo au ke fa moe ke fa ko per amo e ta tau o na sala mo o tau ma tau fa tu le mele
Ale wo mai mana e pase se mai lungo fa tu apera fai mai o apera mo ma ko ma ia nga fa sa o kwa yo ange ma ta mo fa yo ne fa mana ma e le fa pe ngar fa ngar e ta tau ona e mana ma e ta tau ona i loa le ai ka kaua ona fa pe wa e fa e ale na to chinonga ma lau fifiringa e te fa atu atu ia Yesu ke wiso le ana tau mawhai o ane momori le whiau na e tau whaalau i loa, e tau tatala, e tau whaamanamlama. A le tau whaturi mai whi mai angona mako ka maa. Ia ngā, maro makai o ngia. E mawhai a le atua ona tango atu i maa ia. Tango whaapena na whaari liu whai mai whanau o pera. Nangala uo mai. Me o mako whanga o pera, mako ki whakokua. Gana wingo tala, awane tu ualo fatu tuanga lunga o leisi tangata. Langa mai tala ne Eremia, e ma leia le tangata, faile tangata mona fatu tuanga. Ave sa olo fatu tuanga ile atua. Fatu atua ile mele tala noai, langa tala tuspa yo le fatu atua le fatu langone mele vai. Mauti noai lo loto. Le fatu moe le na. Nunga winga. E te tau no tātou taritungu e ai lau whaatua tuanga. Nga o whaatasi mare ngā ruenga lo e whaia. O lou iai le manuia o le atua. Ia nere. Praise the Lord. Mana ia le loa tātou o mai ai le lama whaifo le tātou pōkalami. O te fia toi au watu ale tala lea noa. Ile wa. O toi whai atu ala u tala lea o nau o se avanoa ma nai o le avanoa na tawalanga i noa. Tai pe o le tawalanga i oane. Ma nai o le tawalanga noa, le wala au tangata. A wala au tangata ni wale o toina. Ai o le ma nai ala le mele na. Ina ua o mai le toa sao le atua, ina ua ai mai le atua wa leanga le raulangi. O manatu o tangata wana o le leanga. Le ai ase mele le tupu ifo. O lo na ma fau na leanga nei leanga tai au, talatu tai au. Ale manai o lo sala mo le taimi le nei ma e saulo e talia Yesu e a vea ma li ma whaola. Whai mai o oi o le tangata fo. Amen. E te le toi ona lula tuai. Lo whaalonga fo tau e pasta. Pasi fo le ta vale lau lova vale mai. E kai lo fo ya Yesu la vale fo pe ma ua la vale. O le taimi le nei. Pe pasi fo pe velo mai le lima tu uai le atua. Luale ta vale ia ma loto ma walalo tu watu le atua. Fai ele tu la ia famsino. Ai ana tu mai o vai temi na ai tu o le e kuli ar ka vale e fai ar fi ngo ngane ai fa fetai me mo tanga ta walu ile tu ale o ma fai no ma tu vatu o pole tu ele o ma tu o le nganga o le tu o le tami wa mo moli atu le fe au e la ngona ina le fe au o le tu sala molo ma fai lo sala molo ma fatino lo ele o fai atu se tala fa pe tu se lima pe fa masino alanga e upole tu e taulongo longo ale upole tu. Fe me le temi ana tapuni e le tuore va. Wa fiu e koe vala auta ngata wale aia. Mana ia fo iyo na fa to Yesu. Ole ka ua ia le mena le ua toa mai. Ole avanoa. Ne. Fe me tala tus pa ia manu o maua le avanoa. A wa a o le temi umai. E ke koe kaunga pai, o lea ese, o lea unga. La ea, me tala isu. La ea unga lau, langi a e mai ma. E ma ngai rau tango wha alo taimi mo lea li, mai ma futai lea ni. E tito e maua. A lea unga le lau langi pe a whai a mai ma. O se vaenga piko sili nana wha. I le vaenga pe ona tala noa ai. I le whai upo suma tasi tatu sifa mori. O lo i ngā whai mai tala i one toluanga mea na mana i one Talimalie fesile la wali. I le whai pasuma. Ua tali atu o ia te ina tōng. O le tangata e lua o na ofu. Tino, ia avatu ia te ia le aiso na ofu. O lewa ia te ia me e ai. Ia wha pia foi o na whai. Le whai pasuma wha mone a. Sumanua. Wo mai foi tangata ao la fonga ia papatiso ina. Ua whapea mai ia te ia. Lea oa oe se se mea mātou te whaia. Tumatolu, ona whapea atu leo ia te ina tōu. Aua tō te ao whaasili I mea ua whaatonuina. Mai ia te o tōu. Sumarwha, ua whisili mai fo I tangata
mo fisili mai foi tangata tau ia te ia. A oi mātou foi o se a se mea mātou te whaia. O na whape atu le o ia te ilatou. Aua tau te whaasau wā i se tasi. Aua tau te tua i fua se tasi. Ia o tau tali file mu i lo o tau tau. E vai e le whai pua su whai le wha umanga le. O le su tasi wha umanga le tātou. Tusi le tai au nene. O lo wa tala no ai o ane i le tūlanga o le tangata malana na whai. Ai ti tino fo iai le fisili fa mai tala i ane i le whaipunga sumatasi. O lo whape nana fa mai le whamatana. Ua tali atu ia u whape atu ia te ilatou o le tangata o lua o na ofu. O fitino ia avale ia te ia o le aisa na ofu. O le ua ia te ia me ai ia e whape na o na whai. O lo tala noa i le tūlanga ua uma pena o whai atu le taimi o lo tala noa i. O tangata uma ia tala noa ai i lalo le whaipuna e lima ma le ono. O lo tala noa i tangata uma lava. Tangata mau me le whape o tala noa whaale au ngale o le ai o lo tala noa ina e tau tangata uma lava, tangata manuia, tangata matitiwa, tangata whapenana ma walulunga, e tau tadia Yesu e whai marima whaola. Lela ua o mai foi, o lo tala noi ane, le ua wha malamalama, le wali e tusa malato ngalwena. O mai fesili, wha mai tala, ai tali yone, wha mai tala, e ka kaunga, e whapenana, e lo wha mai, me wha so atu, wha so atu, ua e mauaina, me ua e mauaina mo e o fia whapenana, na mo mia. Ka kaunga e wha amanuia ata tauna o le tūlanga o le tangata salamo. Wa iai le salamo, wa salamo mai mea uma. Na te le toi tau fia se mea. Na te le toi tau fia, o le mesa apele ia te ia. O le sau o le kanka. Ma oi, ave mea ngā. O le sau o le tangata whimai, ma ngai alo pusa isa. Ave pusa isa. Ioi, o lala wingo le whamutalanga. Ua tala noa ioane le wingo le salamo le. E ta tau o na whaatino ina. O mai i le au la fonga, e mai, o ako mene whai kongu. O ko ia ko wa whaasiri mea, o ako keu kongu koukanga, ma whaaputu o tō oa. Wha mai kare Yesu, au ko koe whaia mea ngā. Wha mai kala ane, le tā ua o le mele o langa salamo. Le tā ua. E whai ma ngai e whaanongolongo, e whai tā tau i e tōnu whai ngaluenga mai o lo whapea na whai pemele ka o le nganga maasangi fo le me ka mawhanga la piki. Au koe whaianga mea. Koe whaianga mea. E re te tau. E tala i ana whai. Whai mele tala tuspa ia ina ua tala i ana whai mai. A whai rua ofu. A vese ofu mola. A ese mea ai. Whawhanga. Ave mani mea ai. O le atalo e winga o le tangata salamo. E re to e tau fia ia se mea ua iai lona fale ma longa loto. Wa iai le mea ta o le alofa. E le mea ta o le anga le lei. Wa fua mai fua ia fe metala. Ioane fua mai fua salamo o le alofa. Ina ia momoli atu le loto wha mawalalo le. E anga le lei atu e se nā tangata. O mai lau ke longa fe mai, nasa mea fe mai, o kousa kou whai le me pelo lea. O le awa la funga wha pupuku, ma whai me o koukanga fe mai, au koe whainga mea. Le anga i o tau. E le leia i o tau o langa. Ola i se o langa wha maoni. Nga lua me se o langa wha maoni. Nga lua se o langa whai mea mi o tonu. Ia me rei. Ke raku whawhianga alu whai. Whawhianga alu whai mea fe mea. Kokongi mele tupele e fia. Kokongi mele tupele e fia. Amen. Ko kongo ngia ko ngolo ka ko olai. Tele o tangata olai mumele o langa le manuia. Tele. A bese ta tone fa te to rua e fa pena na e solo mara. La ke lo ngofu mo ko mo la fa ka fa lo ko lo sa mo po fe mele e vai. Ai fa ia solo mara na ko. La ne mele fa. Ele o ola le o langa ale te fa ola ina. Le te to tono fa tanga ta watu ya toe. Ele ai se ava no le manuia fa bau. E ola ina o loia te ele fa masinonga le atu. A fa inga fa ia Ioane lungo tangata ni. Le fa ua fa ilo Ioane e te tau na ia te oe. Te tau ia te a. E ka kaunka ko fa kingone me. Ona o le winga ma le fa moe moe o le olanga sala mo o le tangata. E le koe ola ai se mena. E fiu ko inga me fa sa ka fa ia ke mea. Ka ko wala. O le whanga la piki ia.
o kamala o ke fa amo mo singa me ia sa un me ko sa ka ko fa ia manga awala na le mele ina wa o le upu ya te tato ma tato wola ina le olanga me o tonu le atua o le ka ko wo e ma pe fenga ka pe fenga fi u ia i asia ena lue mai ale atua e lo nanga le le man vi le wa le si menga ye nga o le si le fe punga suma fa o lo tane i one le au tau o roma ya sa ma ko me fai da se ma tu nga luenga ko fai ma yo age fai ma le alofa o ko ki fa sa wa a wa le ai se me ma we mai menga o le tangata nga lue ye ai le tangata e ola ina sala mo po le a e to inga o langa lo ye e fa ma wa lalo lo mo le atua ina o ye ke wiso lo langa fa me lo tele tu spa ia fua mai le langa ke wiso fua mai ke wiso le tone te tato ka tiam ta po ri malu lu fa mai ia fua mai fua langa pa ia a le lu kon ne zum ta pa suma lu mai ia fa pe na ona fua mai ia fa pe na ia te tato me a lo fo langa pa ia o lo tala no ai a le tala no tu sa Luka o le fua salamo ia salamo maliliu ese ia fua mai e tatou le olanga o le salamo pe ana fai e te tau ia te oe na te longa a wako e whaia ngā mea le manuia o oe na le tangata tono o le ami o tono o fitafita tono o leo leo a wako ke whaia ngi la piki ma whaia ngi winga le lei whai le alofa ngā luenga ia ngā lua tu tono mea tau le alofa ngā lua tu tono mea tau le wha maoni ati no mea mana ia fu sala mo le ka lo mai ia ironi ka lo mai upo le tu fai me o tangata o fu yo sala mo langa ile tangata fai me wa o sala mo ma tu ale fu a ka la ko me sembe mai le sembe ala ile me ale fai mai a fai o e do of a vatu le of a fai le sembe ai fa fana ma fa so e o fi ai ma fi e o foi la wali e o la fu fai mai tala yon a o le tu fai awana ia ko ia fasili ai a fai male te tau fai male fa to ngua ua fai atu ai upo le tu be velanta no upo le tu le asuni o ai lava o fai le melia a ko fai ele le la mo be fai nga ma ko fai fo ya o be nga o fai o ke mo fai nga bena a le wo ta watu mo le tu o ese mai le wo sa wo kali inga yesu ave mali fa o wo sala mo ke le ko fai le la wa ta vali loa ele ko fo i ko va le wa lo le va ai nga de manga ia ke fa no ko ki mo ma lo si a ko ko pele ai pele me pele vai ori ya la nga le fa me lo po su pa ia e u lava na le fu mai le vini le ai fo di povi le fa le povi ai ori ya le lo to ele na ni me ai o la chita a wo foi ke fa pe pingi bele me le fa la ver ku pele fa ku de awa a wo foi fa nga be le mane la ngolai kilo o le ale ko nga me ka ku ke fa le ai ma se me li lo silfanga ne tu pe nga sintama i mea le fe lolo e kusi o mala ke le lo ne ele ke me fa ma singo ai ka a wala me le manga ia po le ale me tale tu spa po le ale lo loto le ngasala te olai a e fa ma wala lo le atua ma li liu ese fe me lo tale tu spa ia e le to e mana tua nga lava e lava ma to ele ma liu Yesu le e ma ngalo tato ai a fa pe tele tarton ole mere le fai e fai atu me fa pe mai re mama e ke le ka kongula me lo tele tu spa ia ai o al tanga tele tarton e fai mo lon to fi ai se ori ai se langa le o la ina e le o ise tartonuma e le o ise me ta o se lo fa tu noa e le o yai le upo le atu o tonu ya oi pe ona le winga le au ma le fa moe ma le tala inga le mata ile tato tusinga fa mera me fa punga sulima ile tusida tato Luka le mole sulima Luka nga eto a o fa tali le no na mana tu natu umalava i ola to loto ia Ioane o ia o ke riso ua tali atu Ioane ia te ina tau ua whape atu o au nei o le papatiso atu ia te o tau i le vai a o loo muri a o loo maliu mai
e sili o ia te au. E lea o ngā ona tatala I ona no noa o ona se vai. O ia lava na te papatiso ia te o tau le anganga pa ia ma le afi. O le winga ngā le whi au o le nei tai au. Man. Ai ona whi mai o ane. O whisiri tangata po o ea le whaatari. Man. Pe ana whai atu. So stay me ta pena malanga le tupu o te taunga o lewana ngā alu le tangata le na te whaalau le leia. Le me no fo le tupu mo ta pena ia mea umalava ai maise le whi au tau mon mori. Man. Pa te inga fui pole pare bia o le nei atunu pole pelestene, a alu pelestene o lewa ngā alu le whele utusi e alu fua uma me uma, ta pena. Le ala I le whi au le peona iei, o le sauna I o le sau e wha lau le lei, le whi au o le tala lei. Le ala ko e kali e I o ane I, ma wha manatua I, le winga ngā o le whi au o le salamo. O lana ngā luenga o le papatiso, a o le muri mai, e le mawhai e ia na te tala. No noa seva. Esea, e sili atu o ia o le maliu mai, le ngata e maa ngalo ila lo langi pen o whai atu, o le melo na lua leo le tala leia yo. O le tusi ne, le ngata le wha mangalonga ngasala, a le wha lau le le ina o ai, o le mun mai. O le melo nga lua la lea, whai mene tala yo ane, e le o le mun mai, e sili atu o ia iate, e sili atu o ia lo nga ia, sili atu e tangata le mun mai, lo o ia. Whaailoa mai e one, e le au ngā ia na te tala no noa se vai. Maua lalo ia le whaawinganga o le upulenga na whaaiangi. O se tangata e whaamatala ai, o langa ngā luenga o ia ua na o se tangata na te whauia se. A o le whaamoe moe atua i le si tangata sili atu lo ia. Na tau tino ai o ange whaailoa, e le tangata le sa o sili atu. Le winga ngā o le tusile nei wai lua vaenga nei vai le ngata o le tala noa i ane le sala mo I winga na papitisonga ma le tala noa I le whaalau le lei mo lea fia mai le tala noa le whaipune suma leona ma whaamanatu I tangata uma ma whaalau I loa tangata uma e le ai se tasi e whaapena na ui mai malu ese mai I lalo le whaasala pe a le talia le tangata lo o muri mai. O ia le na te whaamanga lo la langi. O ia le na te whaasaolotoina la langi. A whai sala mōr tangata maliliu ese ia sala. Talia ia sui whai mariu whaola. Le ala I manuia. Nē, bia lele, whai sala. A whai foi, pastor. A whai foi la e mata mamai moa mai. E ma whai a le aso le leino na e whaamaulalo I le atua. Ma e sala mō I le atua le aso le nei. E mawhai e le atua o na whaamama o le aso le nei, pea e mata ma e whaafonga mai le upo le atua le aso le nei. E mawhai e le atua na ave ese mai o e mai le mea na e te olai. Amen. Ia le ali. Amen. E le langona maanga ianga. Me. O le tala ina o tātou tangata. Parongo e le whaipulo whai tau atua tusire i ane. Momone ane mta upo e lua no fai pas e sfuruona masufi tu mai awa me uma o le rolangi o le tuina na wa o tino o le tuina na wa mata mare fa ali le vale o le nei o lang e le mai tamai ai mai la rolangi o le ma vai tu fu le rolangi a to malona tuina na ai o le fai le fina ngalo o le atua e tu mau le na fa va to fai tau fai mai fai pas suona masufi tu awa o me uma o le rolangi e le tu o le tuina nau al tino o le tuina nau mata ma le whaarilia o le nei o langa e le mai le tamai ai mai le larolangi o le ma vai atu fu le larolangi a toa malona tuina nau a o le fai le fina ngalo le atua e tu mau e le ai le ai lava se mea e tasi le larolangi le tu mau e kasi le whaamoe moe tasi le aunga tasi le awala e tu mau e tangata ma mea I le lalangi na o le tangata ua ia ke wiso Yesu. Fai mai ole a mawai le lalangi ma mea uma ai le mawai le tangata ua ia te ia ke wiso. Uia ia te ia le atua, ua ia te ia le alofa, ua ia te ia ua ola ina le atua manuia I mea uma. Ua ola ina le atua I lona finangalo. Le aia ala se mea mawhaina to e suia. Ia o tatou iai di tatou
si ui e tātou pōkala mea, o tūna usunga. Praise the Lord. Ia le E si mea, ia. Whaftai le tūna nei avanoa. Whaftai fo i le tūna na upu pōla na whiau le ni tai au. Amen. A langa ina e lana whanau le ni tai au. E ngā ti alo ma whatau waa ia. Ali ale mamanu le. Praise God. Glory Le to Jesus. upu ai le atua e tau longo atua. Amen. E tu watu yo o tafa le upu le atua. Pefo na ye po kalame ma le fia le aso le. O le tātou salamo. Tātou ese mai le ola tuai sa tātou iai. Ai tātou avea Yesu e avea mali ima whaola yo tātou. Amen. E whaola ina i tātou tātou whai tau le mau muli lea. Mai mai. E mawai atu fo i le lalolangi. A toa ma mea uma o tuna nau. A o le whaia le fina ngalo le atua. E tu mau e whaola. Amen. Ma ngai ai o le mau leo whai o le tātou polkala. Awane ingalo ya te oia e fie le lalolangi whai mai e le whai o le malo le atua. E le aiso tofi mo le atua. A o le whaia le fina ngalo le atua. O lo pale le atua. Amen. O lo whaatali mai le atua le ola ma le langi fōu. A wā oi ma o la whanau whātua ia te. Mea lea ia. Lea fo se upo sala. Lea fo se upo pa o papa le ni tai au ia. Maru ave fale lo fina ngalo le tai. Whamanuia le atua i lau whaafonga mai le tai au. Sunga i whaafenga inga o tau asuna le puelo la iei whamuanga le tua. Iai le whaunga le tua. Tonu fo iau le nei fo i polo kalame i o lo utaimi mumua le nei. Whamanuia fo i le tua le ala leo le nei polo kalame. Wha iei le whamunianga le tua le whaatonu le ngata fo i leo la tutu tonu le nei polo kalame. Ia iai whamunianga le tua ia tinatu. Ia avea ia pele whiaua le tua le tala le lei. Ia whasusulu atu mo atu le lalolangi atoa. Le ngata fo i leo le au keusiana. Whaftai fo i tamai a Paulo. Peo i le avanoa le wa mawai le nei avanoa. Wa mawhai aino o whaso atu lungo le ala leo. No li atu le anganga le whaftai tamane. Tai fo i lana fisosoani o se tangata e tufa. Le fo i wa o mawai fo i ma ula ngona ina. Whaafetai lo tamafa le anganga leo. Whaftai manatu malangona. Whaftai le whasoa le upo le tua. Ua tupu tele ina ai le anganga o le tua. Ia o whamalosi e pere nganuenga le tua. Le ise taimi. Taimi le nei. Whaftai atu i au mai moanga mai. Whamangalo fo iso na ua. Whale tongu. Nea fo ise meu whale tongu. Ana fo inu ule aina. Ia whamanui le tua nei aso. Ono Yesu. Amen. Ia, via le tua. Samoai le nei whiawhima le nei tai awa o tātou iai. Anga ia tu si ui o pokalame nei aso ia. O se langona whiawhianga lana uona. O le nei uso se uso fo i le ri. Ia a olona loto i le atua ma le mala au. E le mawhai o se tangata loto maulano fo i le ri ma le mala au. Whiawhia le loto ino whaso. Nei tai au pe ono tu ina atua ia. Pe ono whai mai le upu whai oi fo nei aso. I le whai upu mumuringa. A o le tu mau le atua. Whai mai a o e mawai le laulangi ma mea uma. A o le tu mau le atua. E le mawai. Sa moai ma le atu upele wo ma paanga mai masani. E tātou te fitala noa ia. Tātou te fitala lai fo. A o le fina ngalo le atua. E te tau na whaatau nu. Whai mai tala Ioane e sili atu le mun mai a te ia. Oi. O ngā o ia o le whaalau le lei. O ia na whaalau iloa. Le bala au le atua tu sa malu na fina ngalo. I le nei tai au sa moai. I le tātou mtaupu o mo o mia lo talia Yesu e whai mali ma whaola. O lo wala lea le manuia. O lo wala fo i lea i le ola e whaavau. E au mālau langi ai mau maulo so e fōmalo o. E whai mai Yesu o le wha mau maulo na ola ono ia. E te toi maua. Wha manuia ai le atua i le nei tai au. Le fo se upo se ngangana. Ia alu ave fale lafo ni o alo fangia le atua le tai au ia ia lo na malu mana na famanianga fi au matuti mfaiwa au fi ngai Yesu tātou tunu ile ngai atu fai unga leva yaso ia ngai fatasi ma fi le mo le atua ia famania le atua le yaso ono Yesu la tātou fai se talo
le tuolo mātou tamai toi momoli le loto whaafitai le nei tai au. O ia le vi inga I lau fio, ia tu mau lau fio le whaamanu ma le whaanetanga. Te talo se tasi na whaalongolongo la upu. Awa nei tuina se file musa ia whaia se filinga tonu longo loto. Ma whaatau nuu le amio tonu lau fio. Ai sirisiri ona ia langona ina lau fina ngalolo mātou tamai. Mātou wala awe ne nei afiafi, nei tai au. Whaamanuia la ona whaatonu ai maise. E auto wa mai po kalame solo le nei aso. Ia whape nana ia whaatasi ma lau file. Manuia le nei tai au pa anga lei TV lungo globo. Lingo le Facebook, lungo le YouTube channel, whapea fo le Facebook live. Ai mai se paanga lo mai mo mai tonu mau tamalawa lungo ala. O whaalongolongo mai ai. Whaamanuia tele le atua nei tai au. Mātou wala awai no mātou atuai tu mau mai alo manuia lungo le nei aso yo mātou tangata. Ma le file mua lo mātou le Iesu e tai nei mātou e lo mananga le lei. Nei masa yo atu le whaavavau la. Amene ma amene. Ia faso fo ia ma Emmanuel ne yaso ono Yesu. Amene. Patalo fatu I lau mai oanga sa mo ene nei tu lau le aso. Io paia fale tala le lei. Io mamalu fale tunu tainane o mamalu fale malo. Ale nei whaamanuianga he whaasingo lava I le nei whaalapoputonga po le nei company FAAO ua whaatuina e tau o le Alia Tours. Ona ua iai le whaamoemoe lātou te tāpena ina tulanga uma mo whaamoemoenga o tangata mai moa. Ma tangata fia whaata whao de lalolangi atoa. Ai me se ai e fito I tonu la lātou o unanga I le nuupa ia I Usalema po Israelu. Verne ia vano tāua mo le tuaimo mo ngā lofa unei, la audia le mali atoa, le watea po le taiva fosi, o le ministao whaatoanga ma whai ngā whaiva e mo moli atuai whaamanuianga I la o tau tau mo whainga. O Yerusalema po le nuupa ia o Israelu, o le nuu o le atua mao I e tau nuu ma I ai tuli ingo le lalolangi I le tala whasolopito. Ma o te matua I o lango ina la o tau tau mawhainga. Ina ia manuia ma maua I lato uma o eo la malanga siasi ma malanga mai moa I le nuupa ia. Wha matalanga uma ma mai moanga ese o lo tusia uma I le tusi pa ia. E wha mautu ina ai lo tātou talitonunga, ai maise lo tātou wha tua. I le tau langa ma le FAAOLATAGA na saunia. E Yesu Keriso mo tātou. Le auto sirsila umai vaenga ese o le nupa ia Yerusalema. E pei ona o moli mawina ina ua o wa siasi fo iai I le tausanga. Ta si vaiva ma le tausanga luafe. Whaamanuia atu le tau mawhainga a I lato uma o e o la atau aveina. Ma puleina ma whaafoeina le Alia Tours. Ina ia manuia la o tau tau mawhainga. Whaamoi le atua. Ma I o tau manatua. O lo o iai le whengainga Samoa. Ma Yerusalema le nupa ia. Whengainga le atua o te whaamanuia. Ia I la tau e whaamanuia I lo nu. Mai o te whaamalaia fo ia I la tau. O e whetu I lo nu. Yerusalema I o I mata. O le atua I le larolangi nei. O le nuu fola ina na fola e le atua. Mai a apera amo se ia tau nuu le nuu o le atua. Ina ua malanga I la tau na whaatau nuu ina le malanga I kanana. Ia manuia lau tau whaamoemoe, Alia Tours, ma ia alofangia le atua ia whaatau nuu fuafanga uma. Wa utau tāpenanga ina I le nei au nanga tāua. Whaamanuia le atua, soifua mai manuia. Greetings and talofa to you all, our distinguished guests, ladies and gentlemen. I wish to convey my sincerely appreciation and my blessing to the Alia Tours for such a great initiative to start this tour company to accommodate all the people that wish to visit the Holy Land of Jerusalem in Israel.
Jerusalem and Israel is the land of God on earth. That is where all the history is written, and all the history will revive in future when Jesus, our Savior, will come back. I wish to congratulate the 𝚗𝗚𝚦𝗍 tours and the people involved, the management, the administrators, and wish you the very best for all the plans and preparation that will guide and look after each and everyone that will wish to travel to Jerusalem. I have been witnesses myself in 1999 and 2000 year when I visit Jerusalem. It's unbelievable. It's heaven on earth, where all the sites, the scriptures that is written in the Bible and the history and the present and the future, this is the land of promise that God has been offering to us. And it brings back all the strengthening of our hearts and our soul and our faith in Christian in this world where we're living in. I wish you the very best, 𝚗𝗚𝚦𝗍 tours, and my only advice is to trust the Lord with all the plans that we are just about to deliver for all the people that we wish to travel to the Holy Land. God bless you all. God bless. To all our friends in New Zealand, Australia, and the islands, I have good news for you. 𝚗𝗚𝚦𝗍 Tours is open in your region, headed by Timo Williams. The whole idea is to bring Christian groups from your region, churches, leaders, worship leaders, to come here to the land of the Bible, to be encouraged, to walk where things really happen, to taste and to touch the miracle that God has done with the people of Israel. I want to encourage you to be in touch with 𝚗𝗚𝚦𝗍 Tours so they can organize your next tour to the land of the Bible. And I hope, like we say in Hebrew, בשנה הבאה בירושלים. See you next year in Jerusalem. Thank you, Timo, for all your hard work. To you guys, let us come up to the house of the Lord in Jerusalem. I have taken 2 tours of Israel with Pastor Timo in 2013 and in 2016. What I like about the tours with Pastor Timo, the tours of Israel, is his intimate knowledge of the land of Israel, his passion for the people, and his passion for the land. He's a great Bible teacher, and he was able to explain clearly the events of the Bible that occurred at the various locations we visited. One of my favorite memorable experience of Israel was in Jerusalem, walking up the hill, Via Dolorosa Street, and imagining Jesus carrying the cross up the hill to be crucified. We were so emotional that day. It's beautiful. It was beautiful to experience Jerusalem that way. I highly recommend the tours of Israel with Pastor Timo, and I look forward to joining one of his tours in the near future. Shalom to the beautiful people of Samoa. My name is David 𝚗𝗚𝚦𝗍𝗏, and I'm a tour guide here in Israel. I'm in the Valley of Jezreel right now on Mount Carmel. And it's been a pleasure working several times already with Brother Timo. And I look forward to work again with him and the beautiful groups that he brings. Really nice people that are a blessing to us, to this country. And I have a wonderful time going through the country and sharing and learning about all the different important things that happened over here, and being part of the amazing groups that he organizes. So I just want to bless Timo and send him my regards, and to tell everybody that is considering coming to the Holy Land, to tell you that Timo is really the best option. All the best.